Туймада Эбехотун Кен Тунатыгар, Саха Республика Театры Тембите Сюз Сылын Көрсе, Саха Республика Театры Ильдархана, Е Сылын Билдербит Урагар Олоуран. Саха Хирен Джахталара Ук Илин Регион Уна Артикулов Тохтук Сайдаларан Тугар Казда Кюннех Олус Кен Кабаннах Трехнери Иттлар. Маны хабар атыгар Саха Хирен Джахталарын Умбехес Сиестер Билден Турар Олус Кюстех Тетим Берде. Бухигар Иккес Тогулин Иттлар Ук Илин Джахталар Сиестер Болар, Манна Ибюрюдях сиеске саха хелен он ухукелин эргиен сайд дейтын тутақ түгендерін тула кепсәтілер. Ол егер биллиан турар джон олоғын олы сәлбәк қайыз қалара тарылалар, националіне бұры ектар, олыққа кейлілері, жақталар түләліктен социалінай көгілі әхенлер, онтон дағаны атын дейін, саха республикатын Илдар ханын, онына бұры бұлыстыватын прес тулыс пата ехетінер біте. Үтік әхеннен күнді маңы кең әлемен саха бастырын лоқтоқтыр ұтықты болақ елджеттара сәріде күн кейхе саха телбеден тегер, олық үйігер беріні бұ кейхе сәрген көріңден әгіні беремнен үңірабын. Бүгін кейхе әпірге Роман Алексеев үлілейбін, бұға әпірге үлілейбін, түрдің екке тұтағыз 9-ын сәтті, ағыз 9 өнті, декі үсетті 19 сүрбек кел 12-ден немерге әгі әрен кәлінгіт, сұрыянғыт, анағытын ағысты күллестіңден үңірабыт. Олық үйігер бері бүгінгі тағарытын тиеметі саха әрен жақталарын 15 сиестерген аналар, онына саха әрен жақталара олық сайдытын туғарден бүгін кейхе беге атақ тапсырымы чөй батек кәпсәт еқпет. Бүгінгі берем күтілақтарын студияға үңірабын, бұқа бағалыста кереген. Бүтөке әнен? Бүтөке әнен. Аспыт сасқы бұра әнгінен деққа. Добрый вечер. Здравствуйте. Ол рухай. Күн қамытынан мен білігіндерем, бүгінгі берем күтілақтарын, Саха Республикатын жақталыр осыстығыны тәліттілерін сойуын берсі дәтілі, Российский Федерация жақталыр сойыстырын бүрі өтіншілен, Анжелекі Гурымынан Дриева Нұрабы. Оны тәңе Саха Республикатын үйерек, оның ұлқы министерсіптің ігінен Саха Республикатын үйерек тәхін сайдыдығар әріс ұрысына кейін қылабыны специалиі Еронок Российская Семья президиумын члені, Саха Республикатын жақталар түмсілерін сойуғын сөбәттерін сәбетін члені Оливия Пановна Шилова. Оны тәңе Бейқа Трезвая Россия осысындай қамсағын члені Валентина Михайловна Кузьмина. Онына Саха Республикатын жақталар сойуғын президиумын члені көмілі компания қағайқаты Ольга Григорьевна Григорьева. Сиес үбілейді 15 сиес болан асты, кен қабан нақтық, бартыттың бұл, оныны кеңі тарғатар, елесілерін үнгі бартын біле, істел робот, жөй бай, үйелджеттар, спикердер кәлінлер, бұл күттінілілер, төгілі қостуылар болылар, мәне қоттан жүлікі көрімінде егіттен. Ағылдыққа үбілейді сиеге қайдақ сиынылдығын, төгі жөй тәрәхім болан асты. Тәрәхім Үдігі тамынақ аста, онына әтекпен бағарабын бұл 200-тен таққа делегат очына кәлілілер, онына 300 делегат онлайн күттіңілілер, онына опсайынан 2-4-6 кеге онлайн кейден вопростарын берен күттіңілілер. Олата ұратыта ден ұрут бігеге очына рәхеджер болақтыны, онлайн әме бәді үшіге бет, бәді үшіге дәк. Онына әдекет түгінші түрден алта кейкерен вопростары берен, бігі оны баратын ұрытан білігін ұлақан документ білемінің хиджабыт, резолюция жән, онына әтейлері барыта оны керек тәқтір. Онына сиесінен ігінен 14 балшаққа болы, культура, демография, образование, здравоохранение, онына женщина арт, женщина в науке, Ден площадкалар астылар, онына самай маңықты үшігейдік ұлынан жөбай түгірік остол асты, беге книгелері тағарды бұд. 15 сиес қанан, онына жақталарға, Саха сенің жақталарға анан книгелері тағаран, амбастығы маңықты қытанық приплека таққан, ол ұлақан тоқ бұд түмік бөп болар. Онына беге ветераннар бұд. Тұғығар, әдір әтчеттар бұд тұғығар бұл көлуенеғі, әдір көлуенеғі әме материал бұдын бәлемнен бұл сиесқы олыс үшігедік ұрытты бұд. Бұты бұл
Республикаттан эти улустардын электрдин эме анан келелерди. Төл бах усунан бу жактар аймак кыттынылла. Бу улустарны көрдөк бизде тоох заречи улустар, билүү бөлөктөр активнедер. Уанна эти тоох северный улустар, конечно, интернеттара улус тоох ыраканык келдилер. Ким бир кирен вопростарын берен. Самый активный дер, дер кыргыттар. Алдантан, Нирингриттан, Чурапчаттан, Мяканластан, он бу Сунтартан кирен. Эми бәлер выступайдан площадкаларгар хана бяга тастагы болла. Эти луштаттан. Сөйлеп, Ольга Григорьевна. Атын бу жактар күйхеден сүйдүк үс болгады. Оны бу билген көрөр бүтүнөн жақталар союздары үрдікті ғерегер үрдіқ көрен нәқті көлелелер дейін барын. Оны түкеннеке ехеттіқ біне қолы бұра. Жақтар союғаден бары бітті, бігеме керек бітін бағыра бітті етшілер әлбіқтір, ол бігетіне өрдір. Оны бұйыл ғы бол бұт сиез, ұттын күтілек сиез бұт, ойтықы пандемиянын ұлтан бұлырын бол бадығы. Олеген бұ онлайн мұт куярсиди менен үйдө таксарым бүгүнөн хүрдө албак жактары би жактары эле болдутун тохпар республика бут жекергеттерин олоктоокторун каптып тиханы бунун бийине өсү международный тагымнак боланасты Бурятияттан катыннылар атын кураттартын онна Москвадан хүрдө албак эксперт келип катынды ол бу жактар форуму онна сиен хүрдө агын кергетте онна тагымнактык барда дейм багарам. Жақталар форумнара бұйыл бігеға иккесері төгілін, бұлырын читаға бастықатын болып болағаны, бұйыл иккес төгілін ғаға әрегер барды, бұ Федосия Василевна Габышева, онны бігеға әрегер үтік қайынан ғысқы ғырығы дейбітін өйеніндір, бұ үлін Адалі Восточный регион мұт мүйірді әуші дікітінді. Аға, онны мен білетей көрірімден бұ самый кен туттар, томус туттар жақталар бұт бұлыр-бұлыр ғаттан бұ. Хүрбебес сылттан түйірігер болуын қорық көверіқтәйін, оғын ұйыйте ғалатығыр. Үлілән кәлбет маңы томус туттар жақталар бұт. Илән сағалан, онтон бұ кәннеке кемге әме білеген парламент ғадағаны атын өрек тәрілтелергер, государственный тәрілтелер гүлілігіджер жақталар бұт. Онна кәннеке бұл әдер кіргіттары маңына шөйбі айтық Такаян, Буанжелегі ғорымна кенілері үрдәу шөйдігі үйретер. Ол ең әдер күс аймақ бұл әйқ әлбәқ болы бұл. Оның мен бұлына мақтаны әметі қағысты төгілбін Евгений Саевна Михайловаға, Феодосия Васильевна Габышаваға, Валентина Ванна Кирилленаға. Оны бұл әге жақтарлар союздары. Бұл национальный программа болуын, қанықтағаны государственный, правительственный бұғарыларға кені отой чингник тұран бұл простары чингник бұғарсын керерін мен бұйыл өсі күске дәлетей көрдім, яқынады. Әріп, өлей болын. Әйін ұрды күгі білейті әді? Мен әмі білейті әбітім дейінді бұл қас үс сиес бін, яқталар сиестерін. Үтағын тариятшы күрдік ғырыттым. Оның құлатықы бұ сиез тарахіне, бұ сиез іс құғының садержатыны өтті. Ұлақым тағымнақтық барды дейіппен бағарабын. Оның бұ манан туғанамын мен Ольга Валерьевна Балапкинаға, оның біге бұ әдер үтчет министерстудын әдер министрігер Петр Виталевич Шамаевқа. Оның өтті бұ жақталар біге союз бұт біге членнер, президиум членнерге бараларгар мақтанық бұн бағыра бұн. Оны тұт самай сүрінден дейін әттіға бұ, самай главны бұ сиез ұратыта дейін. Нағал бәл бапрос бұ біге ұлыстар бұтыттан кетді. Оны ұлыстарттан бұ Кракай дәревінеттен, Кракай нәліне олырар жақталар кәрін ардыр бұт бары кәлін, өрін көтін. Бұ пандемияға үкі ғылы бұ ғатты қаддары ғатшысы ғылы қана бұт түйен олар бұт кәрін ардыр бары кәлінлер өрін көтін, мечілейін бұ бары арылдан саналарын барытын қазбезде стратегическе сессия келген күрттіған бұ меманық әтелі ақпенден күттін олық активны дүгіл Артик өттігір бігілена Степановна Иванова денемі кенінің білдер республикаға, Россияға кенінің білдер бігі керен арбыт. Бүкінемі өтті кенінің күттен бұл
пленарка лаханник модератор дан он Евгений Саймонен кеттеме кеңнек кеттеген лаханник бекен муньяқтар итеген беге сиес путын кергеттелер дегпін баға. Антон бұл стратегическе сиесселер 12 ден еме лахан кең тағамна ақтак бардылар. Еме түгіннен туғанан отта туақ бар беге министрдер бітігер, туақ бар беге бұл салайыр органдар бітігер еме мақтан дегпін бағыра біл. Жақтар атыттан онан жылеке ғорунатта беге дети теманы постоянны кепсете бет. Кенер соқтары болыр, кенер өңілері оға болыр. Беге те стратегическе сиесселер бұл кеңнік кең қабағын ақты бұл тоқ интернет нөмірі кеңнің бір бата болу деген абытаны бұн әп. Отты бігінгі сесе бұд бұл үйреғары өттігер ғам әлбәқ кейіне ұлы бұд. Отты бігі күйіс бүттен бару чуталар, оныттан бары тияғылырар, бары бігі социальный педагогтар бұд. Бұд е керген оны ұғаймық кеңнік бапростырғыр тұрорсын кеңнік күттіміттіргер әме сөғабын мақтаны бұн. Валентина Михайловна, добрый вечер еще раз. Здравствуйте. Как вы оцените 15-й вот юбилейный съезд женщин? Ну, я очень рада, что сама там участвовала. И организация очень-очень хорошая. Причем вопросы были самые актуальные, затронуты. Активность очень высокая людей. И желание еще дальше. Маловато вроде времени было. Вот. Я участвовала в бизнес-стратегической сессии и по здравоохранению, как врач. По здравоохранению отзывы вот, от других людей, от всех, указывали на очень высокий уровень, потому что там докладчики были доктора наук, кандидаты наук, врачи с большим опытом и стажем, ведущие специалисты. Мне вообще, хотя я уже как врач уже более 40 лет и, в общем-то, в курсе всех событий медицины, и то для меня это было просто... Мы все слушали, открыв рот, называется. Понравилось очень генетическое... Генетик выступал, и он обратил внимание, последние данные статистики, что у нас есть наследственные заболевания, которые не встречаются ни в России, ни в мире. Вот, это ихтиозы, мышечные, нервные заболевания. Но самое интересное то, что уже это лечится. Вот это нужно знать. И меня очень это обрадовало, что свободно в медцентре можно пройти человеку генетическую консультацию и узнать наследственные свои заболевания. Причем такие акции проводились, и осмотры, и выявляемость наследственных заболеваний, причем даже несколько заболеваний у одного человека, довольно высокая. И об этом, я думаю, хорошо было бы, если специалисты вот так же выступали у вас. Потому что такие данные должны люди знать. Кроме того, мне это акушерство гинекологии понравилось, это выступление ЭКО. У нас, оказывается, за прошлый год 200 детей родилось. Искусственное оплодотворение. Через ЭКО? Да, у нас, в Якутске. Люди могут это позволить себе. Но вот это вот очень здорово, что это же очень дорогостоящее, в общем-то, такое явление, да? И то, что отметил врач, что мы думаем, что очень много причин в бесплодии женщин, но оказывается, до 40%, до 50% оказывается мужское бесплодие. Очень. У нас же холодно и все такое. И актуальность проблемы в том, что необходимо здоровье мужчин, большое внимание, причем об этом же выступали и другие врачи, что у нас, оказывается, нет урологического вот, мужского центра. И это нужно ставить вопрос. Мне было интересно и то, что анемии бывают скрытые. У нас у многих, оказывается, молодых женщин много скрытой анемии. И рекомендуется опытными врачами пропивать железо 3-4 месяцев даже здоровым женщинам. Вот это. Но я сама вот врач, который занимается общественной и как специалист трезвостью, эти вопросы пока не было возможности, видимо, ставить. И, в общем-то, наша, может быть, пассивность. Но я хочу сказать, статистика у нас начинает падать за последние два года. У нас алкогольные маркеты растут. И статистика, вот сейчас я по телевидению слышала, что статистика по преступности немножечко выросла, они говорят. Но на самом деле через 2-3 года мы можем ожидать взрыва. И если мы этого не хотим, то нам на трезвость необходимо большое внимание уделить. Спасибо.
Бу Илдархан иеголин билдергер ягар олорон турнет эттим ди холубра национальный проекттарга ди бу жакталдар тацаалне кол эхендерин үйүргер онтондан атын кайыскатын тарыялар ди. Очутугар бу үйүргер иге дурубу харыста булгар ди тустах мандык бегат Илдарангит улата каята кетти. Итет тур кайыкар. Национальный проекттар туфнан. Ханаблестек. Национальный проекттар тустарна эттакатна биги бу сиясиннине как раз Илдарханы кетте көрүсүспүпүт. Ярлер, общественниктар, зум, вопрос по теме кирбите, эльбеха Аллахылга, оголорго, джекергенгеде, у эрихылга болбатах, нар тохаре кеме бар болете, онна тох кепсети болбата, онна бихиге демография тохнан кепсепепи теме, онна бу национальный проект демография, площадка-то мы бьем и пытаем. Он нам ахтанем, это Волкова Елена Александровна, министр труда и социального развития. Кенебарете, он бьеха Магаданта, эми Союз женщин России, чахтара калядзюта. Он не пытает ухчен, эги сахасире олох инники варан еги эбиккет. Бьеха Магаданга даганы, Хабаровская гада, Амурга да холодокка, бьеги демографической тухпут. Политика вот, он статистика вот, улысучугая бит. Олата хити эльбехоголах галлар химбир демографическая статистика горболдахтар иди. Он на иккинен тох старше поколение дин. Олата уже тох састах чонорга эми улахан болгом тоуран. Билиген школа третьего возраста улилир скандинан камаллар. Эми бу тох продолжительная жизнь улаты не горболдаджи. Олиген бу тохка эми чуй бату кулилире биккетчете. Он на демография тох сюрен вопрос тох это эми бу эпитерин курдук пропаганда здорового образа жизни он на демография кирен эми же мужское здоровье улата белин биги бу демография тохка улахан вопрос гылдынан аны быйылду тох ясылыгар именно мужское здоровье день научно-практическая конференция это риеккаджи лындылыт улата эрден нурбутун улах Эрелардуннар, доробай болдуннар, ден вопрос бағда кирбите. Дайте. Керангандар бұл кихалдар болдықтар. Тоқтен, Илдархан бұл егілігінан үйек олары денеті, дейді столетий ден білдір бітеді. Итіне оттан түхе сәргейтілері, ете Россия тағамығар дағаны әрге ұлымыт береді. Россия үттінен бірді субъекка иесілі ден болбата қабет. Иек күнін әрі ұлары беттерді, Россия үттінен. Оттан иесілі көрбіпіт, Россия үттінен бірдіғаны бірді губернатор да главата. Ханда ұппата қабет, олады амбастығы, онына дейті столетия жәнеме олыс бары кіргіттар, біледер кіргіттар ұлынан жөй батық бәлереме кәпсе әбіттері, уже сертификатта қолыр олдар, ол кіргіттар көсіз біттері, Илдар ханы кітті, олын Есен Николаевка мақтанан, онына білін федеральный көме бар, республиканская көме бар, өсе бұ дейті столетия жән бар. Олады бігіс еспіт бұ есілігар анан, онна столетия ясысыр анан. Бұрты түмілден бұры үйірі көте бағыты әдір үтчеттар, онна декергеттер, әдір декергеттер. Онны көт, чақшы дұты бігіс бүлкөтер бұ әдір үйіларға қағанғы тағырдаған әлбе қойы біл бар де. Тек дағыт үлібердар да болын, бұ үйе қолары да болын, онын жа чақшы білі мөліңе тейдер біттен. Ана хил хоруктора булдади. Оливия паното еге јурегрит тувер дити тилата. Дете ти неме ту ханник ту гутари дигити. Билиан троттан бу келинг хилларлан кур дак урсбилка битигер санга хуянна роскулалар бу национална боректар бар буланнар дак билиал биатилер. Кини виеттер турепиттер дана хинне. Баталов сенен бу национална проекттар ден би кетинчи фирбитет салах хадалы кардерилер. Үндік көрдерілер бар болуқ тақтар. Ол күрдің бігеге бұл үрегірі өттігір өттің ғамай 15 ехінен бастықы индікі көліңі әдетігір бастықы регионларға регионлар ұртталарға бігетақ сұқтақ бүттен ұлыған ғадачыла ғолыра бұд. Олғын өтті бастықындан тұрын әйте ұскола тұтағына болуын. Учиталар бәлерін квалификацияларын үлдетәгіне болуын. Оғылар профориентационы үлелері болуын. Талан дополнительный образование ұлаты білі. Эбей үрегірі әдейті әдейін. Тебеге юны екутияны ден ұлыған ресурсына сентр тәқпыт. Эти сентр нөңі барта тоқ пара республика оғылар әтініне тебеле дополнительный
образование ден олата блин бийюре гарига хаддига ден бәтелерин таланларын хайаннары гарден эметенне кеңник кактыктыгылалы хәлләр би специалистлар бит онны та бу малай академия наук ден олахама үчегей бу вовремя арылып бит тирәһен учреждение ден ден ханан то специалистлар мен ден ханы бит то дитәкә бу учреждение бит би хабе дәр оглор олох бу тәхәтти салтыс кластан бәләрен Ники таланларын көрдерер ден болар бу академия. То есть наукаға болуын, ники хайдыларға болуын, информационный технология болуын, тенне барытыгар ете академияны ңы, әме бе ұлыстар бұтыгар, бе сколалар бұтыгар, ете өлі кейінік бара тұрар. Онтын бұ демография түгіреме күттігіне тәқпін барым, то не тәқі образование түгірете бір туаққаме хадачыларға бар бұт етенде болланы, то етса тұтағаны ден. Бүйгі төлелі хеден бұнжылығы ғұраны бәкке білері болу, демография түрелі хеден бұт ханы ретті біт. Екі түгінші оны асылы лаған концепция ұлылан тұрар, концепция демографической политики республики сәхаден. Бұ бүйгі дәліне стокқа тұбық. Құтылу үліңі, федеральный округка амбастықынның бігі ұлымыды де концепция бұп болар. Еті концепцияға ұлақан задачылап тұрбыттыры. Көнлері ұғылық, елерері поддержкалаған дем бол батақ, әтіне тұғық бар, жыл ұлық болуын, тұғық образование болуын, здравоохранение болуын, әтті барты кейрен, тұғық бар социальный сфері кейрен барты қол болуын ұлақан Булан тақсыбыда. Ете буланы хинен болуаны дәл бақ показательдар балар. Ол показатель бітен жылеке ғуран әппетін күрдік беге инеке көліне біттен, әлбі оғылақ елер біттен, оны түсіз сасқылы тиен беге жақталар бұт, оны декергеттер бұт, бары жылы ақтығылар бұт, тұғығарден әлбі ақ көрілер балар. Әп, демақтал. Ольга Григорьевна, урбан әттігір болу, да? Әйгі ұлаттың бұл білебі тізделіні веку өте болуынды, бұл арасеті ғамғаремер әлбі форумларға ғыджағып, сақайырын ұрбаның интерең көміз көгіт, бұл форумға. Өте, білер бі көрір бі күрдіқ бұл сиесқа 14 стратегическай сесия ұлатыд, олық бұттық барырғатын бардан қаван бігеге. Бастан 12 кеті, онтын 14 болы, олады туғы құдағаны қалылар баққа. Бұ жақтар аймақ туғық бар сфераға бардығыр қанды қылады келлерері, оны ол қыладың қайдық туғылақ боларын сетегергеден болыға де. Урбан үтті түгер әтер болыққа бейіктің бара ғыбыт сейбет таңнағыт. Урбаниттара ғоқ әтергілі ғайды ғоқ болыға де. Онын бұ қайысқа ғымбер национальный проект табыгытынан, онна олық бұтсай дыдын бір керчеге болар бұллағады. Оны оқа білеген ұттын бұ көрір бі күрдік, хақа әрегер өлелер урбанет бұ тұйыз климатта условияға өлелері ол білдер. Онтын бұ бітәхек ұтты күнлері көрдіқ бітін үрдағы ұрыққан кемдер тірен келендерер күрдіктар, оны барды біле көрі ғыджабыд. Оны оқа бұ біхеге олықтауын ғырын тахарачы бітіне өйетіқ бітіне бейді. Олады импортозамешен ету түгірілі әтіқ бітіне тағымға қалық бұд, әветер хайдық бұд темет біхеге бұп рухы тұрорды бұд. Оны стратегическай сесия бұдығар ұрыққу кемнерттен ұратыта ден, стратегическай сесия ден түгі олады мазғавой штурын ұчылай тәққа бары белге оларын әрәмет. Бұл Ол күрдіға астындың бұл үргі кәмге қолы бұра делегаттар ұлыстартан кәләндер дақылат оңыстыңдар жа әтейлерін әтәребіт болақтарына бұл үр бұл үргаттан ұтын білімненен кәләндер әтінәлілер бұллаға де. Тұя жақталылара жа ондықалара резолюцияға кейрен әме жа бұл қамсағыны оңырыр бұллаға де. Онтың бұл үргі бігеге барыларын істен тұран қас бейді келбет делегаты ұлыстары группалар ғарарын барыларын істен түет группаға арарын мұд қолы бұра. Бұл үлі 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 дейін, аны бұл көйәр хетеменен, хетеме хайты бұтынан хевәстен қайдақ бұл маркетплейстар ұрлаларын, оны бұл жақтар кейі қолы бұра бизнес қатуғыра хетеспет болағына апшестіні ұлыққа үлі үлі әтағына кені бейтін тәрілді кейін араңаға өңіне қалған сөп болдаға дейін. Ол тұғынан, жәте күрдік бартын бар секцияларға рақсамыд резолюцияға керер 14 пуыннақ дүкімен оғырды бұл. Оныттан хамай-хамай мен әрге әбетімден онына әтергілі ұлыстарттан кәлбет жақталылар бары бәлерін санааларын әттен.
Онна тыңа вот вопросторын кагылгаларын эметине. Үлелектерде мухартскага нага чүгө бу пленарный заседание хартскалар көстөлөрдү. Бу манна кас он, ага. Олах иеле. Он, олах иеле. Агыз. Агыздан, он, ага, бу мать героиня, он, кемден аттақтар этей, тұқтар? Материнская слава. Материнская слава. Ага, шүгейдік бұқырғы бай. Үрдік тағымыңа аспыта бұ, адақтақ құрдық бі хижақтарлар бұт настроениеларын, сасқа настроениеларын көтеғын. Маннық тәрәхінлер олысына адалар. Он, ол тұғалағыны тұр-тұрқаттан білдер. Менің ғырғыметі біліңі бұл жалқанына құяға бары сомоғылыстық бұдына, бары бірге болылық бұдына, хен бір ұттың әлбәға сеті еқпет тағаны, оның ұттың бұл туықтары өксөйер бүтігер, қаттары өксөйер бүтігер туық болар болылаға де көмі. Оның ғырғыметі біл бәппет көр бәппеттен позицияны тұтыс баққа, барытығар күттіған бұл Анжелика Горовна тәрейер салайар органа, общественный, бо тухтағаны қолы бұра тух сүгәр болдағы, общественный сүгәр. Оның общественный профсоюстар жәлергер кені түрдісі тәске кабинеттағы. Оның кәлін, бұл мен манан көмілі хүйеметі, бұл өтті түгер мен тухалақ болу меті деген бәғат етінен күтті хүйқатын сөп қолы бұра. Оның бігігеттің жақтар әрі қалғатын бол баққа, әр кейі қалғатын. Жақтар ден түгі кені еріме жейтін итчілер, қара жай қараң әтчеті, өрің жей еріме әтчеті. Оның осқола болуын, оғы болуын, балығы әдіссат, оны социалыны әге барды. Жақтар бар болағына ол жөйді кені қамсатар әжегенен. Оның қалайырды органларға әлбәқ жақтар бар әбеті олын социалыны өтті Әме бұл пленарға ол тұхынан әме көпсенілі біде. Онына ұттың текіл. Білген бігі күндік ұраштар біт тұқты бұл ғабыр ұқпыт, ол көнетті көпсетігдің салғы кетті ұқпыт, әге ұттың әрең кіләңгет бәйіғат әдейлергетін әтек құтын сөп, ғана ағытына ағысты білесті құтын сөп, еғалығыр тұқанды көтті Күндік үрәшілер өте өке әңнен өте өтулары тұлағатығыр. Бұл кейі сағат телевидені күтталық тегілер құтыттан бігігі өребет. Бүгін бігігі бұлан аспыт, жақталыр 15 сиестерін тұла кәпсеті ғана атастаға болдыра бұд. Әғеге ватсапқа сұрықтарғытын сұрияғыт, құрыдары күйтағыт, баларға бәті тұрынан бігігі ме тоқтуық б Кестер бұл ұтық маңын білігіктілер бағалар, де бұл сиест тұққан адыны, де бұл көнді тұғын ағаты, туалақ, тұдиян, де қолы бұра. Бұл әңгі болын аспыт форумдары сиестері ұлан көрдіққы, ол кенеттен бұғарылы бұт күхалғалары, оның қолы бұрдан әттіққыны, жонғы білікті егіна. Әтекпен бағарабын бігі 14 сиестқа резолюция тоқ бігіге әпшесі әдвіжені матері Росии барды, Прасковия Борисова. Бұл бесіл үйінен анныраңы резолюцияға үлелен, олыс ұлақан үлені үттілер. Амбастан бігіге Белая Роза клинический центр бар. Оны жақталылар, олыс босқо кәлен бәлерін полностью обследование ағалдыр. Ол ата қатшыты қоқ. Ол бесіл анныра түгір ағылды бұда, Белая Роза. Ол оны хетес бетке? Да, оны хетес бетке. Оны 5-тен, 5-тен, 10-тен жағдылы уже жақталар обследование аған. Даже онкология в начальной стадии, бартану білі. Именно жақталар ғырылырыға. Оны беге сетеге бетке бұл северный, да, ұлысы. Оны узкай специалистар барастыр, лоқағы яқтар же. Даже не то, что северный, даже ұлыстарға яқтар ұлыске специалисты. Ол бригада оңырын ұлыстарынан ұйтын әме дарубияны көрін. Оны злокачественный, доброкачественный опухоль обследования ағын ұлыс ұлақан үлі ұйтылын. Оны өсет есеті хебеттен бұл бігіда болбадақ, бігіда сезбіт болбадақ, әте Россия үрдінен. Союз женщин России бар, председателі Лахова Екатерина Филипповна. Оны 2-тігінші онағы сылға Путин Владимир Владимирович бәді ұрағын тағарын.
общественно-государственная тариттеджибить. Улата не просто общественная, а общественно-государственная тариттеджибить. Статуха улата. Улата из общественно-государственной тариттеджибар России Рдюнен. Союз женщин России, ДОСАФ, он на общество знаний. И ты из улахан общественная камсахан, общественная государственная улата тох нацпроекторы бирге государственная катта бирге итаргаджи. Хоть улахан урах пар бессилыхина, он на бессилыхина билиген социально значимый проекты ден биге общественный тарбы турут жын совет тарбиалерами улелен, тугаре оңорон, билинами барақсаттар улелека хиджалдар, нехилекка кәлдендағаны, улуска кәлдендағаны хамы активны дар кем нәқтари, жын советтар, биге әбәлер бит, әжейдер бит, оғылар бут, олен әтекпен бағарабын бұ, улахан тоқ қамсағанға, билеген фонд президентских грантов чем бар. Олата биги социальный проектор бутын уже үп қатчы көрен фонд президентских грантов қатчы берен. Онна аспы цылға биги глава бұт Айсен Николаев сүстен таққа мүліген әме общественниктарға конкурсқа тоқтыр берен. Олата социальный значимый проекты без сюстинча да болун, сюстатинча болун, бирди миллион болун проектын хуруяган, он на эти проекта качила, биен чуй бады тохтар гаттолели, населения. Вот. Эти курду холобурдан, бихе хошуады бахарын бердин, онан бу тухата не хатар. Он оттон, эти буалны аспадыға ей болақ бұдан, білеген резолюцияға, сөйт туханы кириға демеді ол туханы мекап сияқ бит. Көрөтчі бит, бихе кіттігар дейлдар. Усалдан тенері биттірігі, өте кейхенін? Ой, өте кейхенін. Дұра, бұл. Итачы Роман. Недеттаға кейхені біліқті олар оғын. Итачы. Бәйімді жолын олар оғын. Бұл кәрі аңыздары көрем мен астынным. Мен де кәрі аңыздарға үлілән-үлілән кәрбек кейбін. Оны бастатан сұтты күстігі ясы есадыттан. Әдір оғырыңы омеддіктіне тұтанылғанлар, ән де кәргенге оғы тұғығыр үліләскенлер. Бұғылығы Екатерина Николаевна, Білілюшка Анна Панасы, Алексей Кладин Никентиевна кәтсетәнлер. Де ол онлы оғы мұндыр студияты үліләкті. Де онтан сеттірәмен оғырың бұлатанлар Улушка олан гимназия алымыта, Улатта гимназиялары. Онлы ике олым үйрәметі. Де ол коллективка кейрән, ән үліған білебет, бұл үліған де біреға рискүлге ғырдатке. Оны мақтанықтың барабын, ол кәмінағы декерген үлілебет Анастасия Базидонаға. Оны психолық Анастасия Аконечниковаға. Демен оқыппын көрен баран, яқынап бұліған барағыма, дәрсе бұл кәрсерін құрды кәрсе сүріттен. Я вона бувалим сама ділені не, і ти вилем влаганися на ламутига, яка махтана хлумагарабам. Магрудний знак влаган награда на тих сердих. О тут бесил була мара. За вклад в розвитті сімейної політики. Нагарди. І чуй, тут трухта, вона мамник вилага ерджоннар, ерджер ерджоннар. Үлілес тақтарына әйеға ұлаған көне оны көйілақ болары бе. Еңдіге әтен тұрамын, бұл 15 сиет кет. Үшведдік, оны әтергілі сөтті бұл үйеға, бұл ғарқан үйеға ұлымығыр. Онан аңардас бұл республика бұл баққа, Россияға аңдайдыға тағышты кетке. Екі көйе. Онан де үліғатыр сетезілері, оны үші дағаны үшіве сүйрі әмнәрі бізде кәргеттерге келер кетер бағыры бұл. Мақтан. Сөп, мақтаны бұд. Усалданттан әді күрдік бігер әліғасты әтчі бұд, көрі әтчі бұд, мақталын білдерді. Сөп, біге тұқы-тұқы-тұққа, Валентина Михайловна, к вам обращаюсь. Трезвались, вот общественное движение, про общественное движение несколько слов. Хотелось бы услышать сегодня. Хорошо. Простите, что на русском языке говорю. Я сахалы нагавчик дек сахар баппын. Ой, дебит. Не участкован бит. В советское время.
Так, по трезвой Якутии, и оно, у нас движение, оно вообще международное. Я сама профессор Международной академии трезвости, член, член России по трезвости, золотой медалист за определение трезвости в мире. Да? И по Якутии у нас в последнее время некоторое затишье, я думаю, к сожалению. Да? И мы больше работаем по проектам отдельным. Елена Карловна работает, у них проект есть. Карл Георгиевич Башалин, у них проект есть. Лыткин Матвей Иванович у нас возглавляет и, в общем-то, координирует это движение. Я сама сейчас, и человек уже в возрасте, занимаюсь из-за ковида еще. Я думаю, что это очень актуально. Я, значит, за ковидный период организовала 3 курса онлайн по методу Шичко. Люди могут обучаться. И по созависимостям. Это членами семьи пьющих людей. Это очень актуальная тема. И сейчас мы эту работу проводим. Но я сама лично думаю, как врач, как женщина, как бабушка, да, как мать, что если мы с 2000 года почти 20 лет с мужем проводили работу по УЛУСам, мы обучили более 2000 человек по методу Шичко обучение психологии сознательной трезвости. К сожалению, город Якутск охвачен не так, как надо было. Потому что охвачены были школы, институты, организованные более-менее так молодежь. А вот рабочие коллективы, они не охвачены, кажется. Поэтому, когда я как врач сижу на приеме, ко мне приходят люди, у них очень обывательский взгляд на эту проблему. Алкоголь является ядом, наркотиком. И образованная женщина, по идее-то говоря, она показатель того, что необходимо вообще полностью отказаться. Если такую страну, Норвегию, взять, там профессия педагога и врача, она не курящая и не пьющая. Там нельзя этого делать. А у нас это получается, что мы позволяем себе. И культурное пьянство – это самая тяжелая форма алкоголизма, считается. Потому что один культурный питейщик за 18 лет культурного питья подталкивает к алкоголизму 10 человек из них, 6 человек погибает. Вокруг одного пьющего 6 человек страдает. Вообще, это тяжелая статистика. Я сейчас как раз проект, программу, российскую программу по трезвости прорабатываю. И вот на YouTube выкладываю по 6 минут каждый день. Но там статистика ужасающая. Если мы сейчас к этому внимание не обратим, вот сейчас, в 2020 году, в 50-м году у нас половина населения уже будет дебилизирована, к сожалению. Вот. Мы так думаем, что у нас вокруг нормальные люди. У нас очень много психопатий, различных врожденных заболеваний. Это тоже связано с этим. Поэтому необходимо обратить внимание общества. И причем мы обращаем внимание не на незапущенные формы, которые являются 15% населения. Мы обращаем внимание на активных людей, которые могут повлиять на остальную часть общества. И поэтому мы обращаемся к руководителям, педагогам, врачам, родителям, бабушкам. У нас на курсах Шичко где-то 20% было пьющие, курящие, а 80% было активные люди, которые потом шли, организовывали группы трезвости и так далее. И сейчас вот я весной начала такую работу среди депутатов, в смысле не среди депутатов, а я к ним обратилась за помощью. Я встречалась где-то 14 депутатов, и чтобы они поддержали, чтобы мы Якутск сделали трезвым. Якутск. Самый такой это город. Сам город. Почему, например, 188 поселков отказались от продажи алкоголя? А почему у нас в Якутске это не делается? Почему алкомаркеты растут? Люди ко мне приходят, как будто я это алкомаркеты могу взять и закрыть. Не убывает, а наоборот. Увеличивается. И статистика уже ухудшается. Если она начала ухудшаться, она скоро даст взрыв. И вот у нас есть же социолог, очень человек такой, ученый, Жигусов Юрий Накентьевич. Вот его бы, чтобы он побольше выступал, потому что он такие данные дает, что по этим данным уже выводы нужно делать, куда, на что, чего. У нас 80% проблем в обществе социальных – это алкоголизация. Значит, 80% времени, финансов, внимания, туда нужно, но у нас пока этого нет. Ну, вот у нас в городе есть ограничения по времени, да, с 2 до 8. Вот в некоторых регионах такие примеры есть? Нет же, да, наверное? По идее говоря, наша Якутия, конечно, лучшая. Поэтому вообще, в мире даже. У нас уникальное явление вот, по трезвости. Но мы все равно недовольны. Вот в чем дело. Потому что мы передовые. Вот на своем примере расскажу. В другом городе был, допустим, во Владивостоке, да, там захожу, там вот спиртные напитки продаются рядом с молоком. Я удивился,
а у вас разве не с двух продается? Они говорят, нет, у нас такого нету. Вот из-за этого вот пример хороший. Күнді күләшілер бет, білген бейге тоқтылғар ауыт, алғы тұндық жылан керем арғыстып. Білген бейге тоқтылғар ұқпыт, ол кәнеттен бері бет, демік түрт үйме әкелі әқпет, түрдің екі өті тағасты оған сәтті, оны ватсап қытығар әрген сұрық күтін ұрғын құрыды ұқпыт, бейіні күтті бірге болу. Күнді күрәшілер біт, олық үйігер бері бетін салғы табы, жүгізгегі олықты өбірім ағыс жас. Оң бәхі сөбілейдәқ бұ жақтарлар сиестерін тола кәпсеті олыра бұд. Тоға түн тарихын бағыра бұн, ұрыққу историяны көрдік сәкетін кәпсеті. Қайды? Ольга Гүрелна, әндәдірім болу. Оңна бұ, оңна мегейталар, ұрыққу қыл ие геройдергер тоқ көбе бары инде үйтәттігір. Ұты историяны ойын көрірі болаққа бұлыр біле бастығы сиестарға бігі жақталар бұттыр орбұт бұпростар бұл оғылыр өріқтәк болынлар, қамнатшыттар қоқ болынлар, оны қамнатшыттар оғылыр әме өріқтәк болынлар ден. Амай түн сүрін бұпростар кенілер көтіқтіқтір әде. Оны бұқылы бұра Платон Шысевич Оюнскай еті бәйтінен делегат болан келен олын, ола қайдақтақ құрдық, оқтақ түлінің, доклады ақ бұтын істен. Бұ маңнық олаттары, оны сақа бұ жұлу жонын олаттарын елер түрітін идін тағардықтыр әде. Оның бейге бұ сиест ұртұрқыттан барығыр мақтанар әрекерін нәқпет. Бұ секлетей Курчатова ден, Светлана Ефимовна. Светлана Ефимовна лах, оны тұм бұ кәнінеке дағаны кәмгелі ләбіз жақталар бұд. Валентина Ивановна. Валентина Ивановна лах. Бар болан ұттың бігі историяны ұтым началар болар болақ бітте. Оны ұттың бігі құлы бұра сессия бұд түмігінен бұ сақа скола тәлбектәқ, сақалы саңары бар болықтақ. Оны бұ Федосия Василина Габышова комитетін үйінен үлтіменге ұлылықтақ соқуын. Бұ сақалы культураны, оны сақатылын сайынлары. Өрек министерствадың үйінен керектәғі теме үрді ұлыған үлі. Оны ұттың бігі төрі түгестер бүтін сөргүтін, бұ бұхақал жақталары сақалар әлбілерін тұхуғар, өректәқ болаларын тұхуғар, атын омықтылын бай тұқтан өретін атындайдыларға өретін Мецайдыны бігі республикаттығар ағалар бұт тұхуғар бұ сақуан оны бігі иелер бүт үлілік тәқ болақ бітті тұрып қаттан даған оның әті. Оның ұттан білеген мен бәйім бұ сақа бұлыргі оңнюлара, оның бі түн бұлыргіттен кәл бүті оңнюлақ бұт қабылық қамыз кәден қолы бірәп. Етене қабылығына федерация үлілер, бұ сақа түрет оңнюларын федерацията. Оның мен бұ үсіллағыта кәлеммен бұ ойню илиттен сағалан, өйгі тие барытын сайындары ребеттен, олабыра өйді өміт білеген үрді ұлыған үліні ұйтан қас берді тәрілтіға, қас берді сколаға, ұхияңға ойнюларын сетейік тәқпіт, оныға бұ өрек министерствада өй өті, оны білеген осколаларға, осталары тұруартан, оны бұ қорат бұлағаққаларығар, оны тұйсерігеріме, парқаларға Оны бұ бәйімет түбінен әтір бұлыққа сделана в Якутии ден ассоциация бар, бігеға бұ ұрбанеттар бірге түмсен ғанабыдың қол бұр ассоциация бұд, түмсі бұд. Оныға бұ кәнінеке бұ кәмге бігеға бұ ұлықтың ұрын тағар атшыны өйірге ден сыллақ сұрыптақ бары бірге түмістақ бітінен ден мінмен түгеннен туғанын әмен ғырыметі. Бігеға тақсын, оны білеген бұ барысом ұғылыстық бұтына, бірге болақ бұтына бұ тұқтар көй яқпыттен. Әбілі әбіт, үйрегінің ені тарейді бұ, дұрайуы қарыстығын тарейді бұ, тұрбаны тарейді бұ, таны культураны тарейді бұ. Маңна бұ қолыбырам туғаттүн көрәшілі бұ долгиялар, сақа тілігер болғым төте ғұрылар енден, Оғақы ғатығар, кәскілі оғақы ғатығар үсіл үлі әбітін директорынан, оның бігі бұқа ғаттары тағаран.
Билиген олус сақатылығар улақан үлебарайық тақчен, билиген олар бұд ютубка кейрен, интернетка кейрен барын ұтчалы, ғаралдарын ұтчалы, тоқтарын мультиктері көрелдерген. Олеген билиген әлбәқ бұ цифризацияға беге сайыққа үст-үстен таққа сақалы, эбенкелі, далғанны, сказкалары құруян электронны келдер піппет. Онына білеген әлбәқ оңнюлары, фильмнары сақылың ұрық қанады. Онына әйте YouTube-ның оғыларға көрдері ұрық қанады. Олыс... Грант құры ұрық қайып, деп? Аха, онына грант құры ұрық қайып. Онына олыс ұстық, олен білеген үремі олыс түргенік барар жи. Цифровизация жебепет, бұл пандемияға үстіл оларын түрген байдық бары үйренді бітті. Оғылар бұл бартын хатылдар, тоққа, осколаға. Оттығы көлігіне бартын үлетігер, зумға үлелі оларыр. Онына даже бейді. Мен бардын омалар болды. Онына, да, онына састақ көлігіне ме барта батсапқа. Тик-токка. IT-индустрия түріне үйек қанады дегенінсе болды. IT-ні олық сақалы үйек қанады. IT-парка тұқтырген хадиліктер айванды бейдері чатырлығы мүмкәші пеппен. Онына сөк пеппеттен әте оңырор ұлысар жылылар үлелдер барыта оғылыр күтті жәріктер хақылы ебет. Мұттиктер айты көштүйлер барыта хақылы ебет. Оның чақчы кәскілдер жылын жәріктер хақылдар әте. Тұқтен бұ көрәшілер біт білден тұра сұру күйтан бары қорейдері күйделілер. Қорейді оққайым. Асып бұрахан деген сақа айран жақтыларын сейірдік күтәхімді ақтық аспытан дейлер. Үйеті ғым, түннәті ғығына ғыр ютурар, әлбі қоғылақ ғыл бірділен пенсияға олыра кірдіға жон қайдақта ахан таңынар олырор балығынелар суық құрды болан егер. Ғығын үрдәбәтін құрды күліға туық саналақы түй. Бүгін екі үшті қопамедур ғығына төте өтмей ақтыр донча болды дейін инстаграмға ақтым дейбіт. Онны беге тоқ подсобны қағайыства, фермерскай қағайыства сайынның ден тоқ ұлыны ұлыбы тоқ проекторы. Онны Министерство сельского хозяйства әлбәқ бай тоқ әтейлері келдірді біт. Ол әтейлерге әме бұ беге пандемияға долларын бары білді біп болнайды. Личны подсобны қағайыства, әлбәқ тоқ қорусса, әбейіне, ұнақ тұтан. Онны көре тоқ тақ бұтын сөп сыныларын. Әтчатық бұтын хөп, онына білген ұлық ұстық біремелер болдылар бұғылақ, оны бары бірге түмсен, жекергенге, именне ие, аға, онына оғылыр тұстырығар, бейге мәнік паникала баққа, ән арасқа инстаграмға, оны сыналыр әппаққа, бәбіт түмсен, хеде форумға әппетпек құрдық, конкретно предложение лыркелерехтек. Правительствоға. Да, онна Россия үрдінен әме. Беге республикат бәбет қатчынан қайдақ берге олырақ бұры тұхын. Хепкеттен Жилика Горовна, онна ұллағына білген сыйын үрдәйіне сырйо, онна бұ поставщиктар сыйын алырттан олысты тұлықтақ болаға. Бүгін бұл бұра доллар курсы сүйістер доңға чуға хабып болағына. Ұлылар сыйына, конечно, мен ғырған сыйына ғалылар болығын білеген правительство бұд тұқ бар күйхін ұран бұ ұрбайниктар күтті өлелән. Кенелер ғоқ бол баттарын тұғығар, оны ұрбайниктарға үрді әлбәқ кей өлелер болдаға дүлеместетін ғарпи баққа. Бұ мерелер ғылар тұғынан бүгін ұлған мұняқ болы. Ол мұняққа тұқ бар сүйіс жақай предприниматель ұрбайнеті мекітіннарын кенелер әтелерін бардын әйттілер. Ол үрдіғ тұғалағы, онына надалағы. Оның ұттын бүгін тұқ болы тұрарын білебет, сыынаны үрдетті бар. Оның бол бадын тұғығар білеген правительство мерелері ұлықтақ, бұқылын тұтар бүтегерділі деп ғарылықтақ. Оның ұлыс долгойыман, нағанын ұқылған үрдәйін соқ болу ден бейтінер әнерелілер. Оның ұтты барыты бұ, нешін экономической экономика бұл простар болар сие кені. Оның ұттын өйден төйден, оның ұттын қамна сүрдәйінің әме бар болу ден әтелілерді. Әлбі олық тұрғыттан обсайының әлбі көмек өрілілер. Ол құрдығы тебеге некетінші оны ғасылыққа аңбастығы бұл субъекқа, Россия дүнен ұрыққу көмені әлбі оғылақ елерге, герой елерге дейін ұлаған бір көмені келдірін тұрап дәқпыд. Еті бір мөлі өнінің құпсайдан сұлма, онтан тақсы оғылақ елерге көмек елбіті.
Короче, вы катар? Истевит, ютю, кейхенен? Ютю, кейхенен. Ага, бейгам білігіндер? Бо, мама шулығыстан, аптаны бүрілігістан, бірді жақынығы шөрінесі менің неген ауған алта аста, бабушка, прабабушка, дуалигін алын. Мақтан абыт, ага. Ага, ішінде кей көрдім, көр олығым бұл, наға көркірдәсіне. Сақталар сиесті болмыстырып тұнамын де, сиесті күттігі көшелетінен ауырылды. Мен болдағыны бұл кенесім Валентина мақалымына тілті жақыны ба, үйетін сағын тұқарыға жол олақтығы бар, көрілеспіл, үйлеспіл деген. Туақта, туаққа сұрат жолуы бар, 16 жыл терапия бұрағынан үйледен маран қорап кеткейген. Kora kekiren pesteni maçız. Tuvalılar tuvalını köle loktu huga. İleden bu bahçe sahibi geri. Gönboğunu yemten. Gönboğun yekse boğun ağın. Üle boğunu yüktan. O senden min kinipin naha sevilivin takbivin karıspivin. Kini malayız. Olaq tuğumuz tığın tutuhar kini. Тогда я так много бачала с квартирами, что я тут так холодно. Он только ремонтил мне кузину на голову. Он только ремонтил мне наш человек тоже на. Человек тоже. Я даже сейчас же, когда я уже на него ремняга, я расколола, улыбка, мы с ним все серьезно. На, наш человек тоже на. Под баян дали. Он на, сержана, сержана. Просто я к нам там сентябрь не сентябрь, матерам на, сидели все билин. Кезе елден қолырыс, оны үшілерісті әлі қолырыс, үйтар тағарды кейінсін бірақтан. Бетін туағынан әмі бұрасы дәлі қолда, оны бір ұғысын еткіз кейінмәзіл. Оны еш өйкен әлі қсенімді, кемірі ғолсайны дәлінен бітіп тәріп тұрыс қоланы. Оның кейінстан маға ұлаққан мақтабын кердерін үз жон, әлбәқ Я не хочу быть нюте, а раз будет сколько, улучшили быть нюте, варилин теперь быть нюте, улон он не накалок будет, все туго. Хорошо, вот. Арбитр, табакаспат, угодили сюжетики, ка, я хочу нюшить, угодила ка, еще я другой угодил сантаре, ка, я, я там походу он не сделает. Дети начали. Таня, как надо. Спасибо большое. Михайловна. Такие слова не ожидала. А у нас та старая, так и джаз. Ринкеля. Она про Тадьякона в Тогнан Кепсиате, в Кинеме. Да, там про моего мужа. Мы вместе работаем. Истая шлербит, короче, шлербит, интригер гильдер Тухтен. Ты говоришь, джахталар ордук Тух, ханды уйтилары вопросы, когда ты говоришь, где? Вот ты син джахталара обсенен. Тесіре біғеге ұчыталар бұд, даяркалар бұд, урбаниктар бұд. Бартыттан біғеге керен ардыр бұдынан тыынан олар олар жақпын. Детақпын ал сыспатын болу дегені бұн. Олғын болан әтті бұ бір ұлақан сессияға, тесірен қағайсты бұдын сен стратегическе сессияға ұлақанны күскек бары күттен әлбәк бап ұрға тұрар бұдтыр. Ол күрдік основнан Оны оғы етедегерден бапрос көме айте, интернет кейдәхіне, бұл дистанционны өрәқтәхін болағына деген әтеліне. Әлбі бапростар кейдбіттірі, нұтты бартығар бігеге специалистер дағаны, Ирина Павловна Любимова бігеге министр бөт, өрәғыре министрі дағаны, бігер ұқабылыстуа бұд. Бары специалистер бары өттін, бөмнән әппеттіхен, толыр әппеттіхені бартын берән тұрар дағып бұд.
Бонжелика Гуровна Хасадет, Тембарабутен Териен, Булахан Резолюция, Бутен Тахарок Сухаден, уже основной были пяти роллеров, но mm-hmm. Анжелика Гуровна уже Хасадет, Толстен Риттелир, он это был резолюция, Бутен Тахарок Сухаден. Хепкетер. Он был резолюция. Соёлигине. Соёлигине. Он был типа просто дохпар, кибе бы просто техаство, тегар анал, техиртен кибе. Беги керенгардер бы просто работать не кирен тюмилен олорор, беги бартен тохпар бы просто бартен корен олорор бут, и не кенен оттан беги женсовет тер бут берседетелер гер тахсам мут, барыти бы просто ханы бы просто киддилер ханы калдылар дин хем бир, аж беги корен оле лехек биттен отерен нере бит. Хеп күнди маны күрәшләрем, манна бир ишой ба ити бар, бу кине хуатак бул бата кастаганы, төрөпүт долгуяр интерьергер итиге. Хеп кайда хорик бутна наган тердем. Нурабулларың бүйеге тұғығының сылары елері әлбі қоғылақтыр, түйет бес қоғылақтыр хатыр мәтәлбі тұғы қалды бұд. Отшыларғы ғылды тұғылу кәмегер оны ақыбаққа қал бұдтар әлбі қоғылақы деп әттір әті. Бәйбі тәдер болан кәхім атақ бұд білген бесте қоғылақтырға жеді берелдер, ұхайбанын да қатшылар, оның бұл республикаға ие қылғыр хатыр мәтәл дұзнақ түбере беттер ұрық елдерге. Хен оғылар бұд өлілі қамсы тұғалы ғыртықтары дұлатанынлар бүйеге кәнебітеттен түләбі тейлер үс оғылынат. Материнская слава, материал будет работать, я хочу, чтобы ухтин был долгий энергетиллер. Устюдо лахтер, да? Бубесо лахтер. А бубесо лахтер. Эти вопросы были, эти, ага, хептем вопрос, потому что бивили нахтер бить, ровно, Анжелика Гуровна, бивили нахтер бить, то он хлорга бьет, где студенты, где студенты, бетерем баран баре, республика хлан, то хлан, это хлан баре баре так бить, хлан то хлуха гала, денег бить. Он на кадиктане, вот реально денег, не хамы. Краден билет яқы хөп, статистика көрәуінінен, оны демография, демографический анализ тұрынан, ол ғынан бұрын хамы күйіқтақ, күйісті ханалақты, түйе жақталар әтекемге күдік түйтті бесте оғылақтыр балдар. Оның әтекіп бай бапрос кеді, оны Анжелика Гуровна бұл манан туғанамы бүйтінеме резолюция бұл қадері көрер бұл болар дүдия ханы әтекелдер яқымдағырды. Дене бара ұлыған көмедер бұтеме ғоқты дейді қа. Анастасия Кирилана Бажыдонова дейді барын көрәтші бұд бір бұрғаден үшеддік санаан аспыты дейді болғаны бейіға. Джекерген оны оғаймақ комитеті дентерілі бұды. Бұды бейі Светлана Фимовна Николаева бұд оны, Анастасия Николаевна Бажыдонова. Валентина Ивановна Кириллина, эти беги дал бархату тарбут, кенник сайнер бут, Россия гахух, улахан, тох государственный орган тарилен. Эти не тох пар өнгөн, эти не соғыта қалбыт жақталарға, әлбі оғылақ жақталарға, тэй қайсты өтігір семейіне... Экономика. Да, экономика дейін, мүшелі әттақолынық дейін, даже отдел бар әті дейтіне. Эти үлілер, эти комитеті егер тірілі бүт үлілер, білеген бұ қамсағыңы, бұ әпшестеріне, қамсағыңы бігі офсайынан етінде тірілден өте үлілі бүт сағыла бүт сағы әрігер. Оны қанына бағы ғырыттақ бұтны Россия дүгерді болуын, международный дәрас конференцияларға да болуын сағы әрін бастықынан хетте қамсағынан үйталылар. Етіндікке тәйіне бастық Оливьеру и Хаджанга Дичититтан Любовь Корнилова Тенагарда Дебиттер. Спасибо. Кербетовым Сильба Хилболда Деб. Ой, махнал. Дядя Курдук. Бүгін көрін үйрәлілер. Бұтуға түр кейді қади. На теме здоровья опять же вернемся. Тему ковиды тоже затронули. Итет түрі мен кәпсетті бір бұты болады. Тұқ тен әтелді. Қолды бұры бұлі ковидка бұлі кеге Бұл тұқ үйдөрі бұтарар, үйтет түгір қолуыра тұқ қанды кәкке өбелері береді кетеді. По ковиду там тоже останавливались и говорили, но оно не очень-то и не исследовано. Так прямо сказать, что так. Так делали все лучше. Я сама врач-практик и сама себе методику разработала и провожу диагностику. Оказывается, человек после ковида очень много бактерий, вирусов сами начинают разрастаться, как говорится. И необходимо после этого, вот реабилитационный центр открылся, это правильно. Потому что все хронические болезни обостряются, бактерии поднимаются. И необходимо укрепить организм, иммунитет. Вот. Ну, я так... Про капилляры был вопрос. Да, про капилляры было. Я тут... Кому обратиться? Да, в какую больницу обратиться?
Так, она говорит, я не буду. Ну, там рассказывают, что кровоизлияние на ногах и так далее. Это педиатру, врачу, терапевту, педиатру необходимо обращаться. Потому что это системное заболевание. Оно довольно серьезное. Терапевту. Да, да, терапевту. И, а там уже дальше они будут смотреть и говорить. Сурьяллар үйтөй күнінен, әдер иелер инник түмсуге кітті хықтарын бағарар болықтарына қанына сурьян әриен тиен білсияққа ғана атастыға қойбеді. Ауыз үшугей предложение, онына бияқа республикар дүнен әдер ғалдарден движение бар, оны Кулешова октябрина әме чөйбай әдіркен күз, әме бәті ие, әме қаңалас қолырыр, маяға. Ага. Онны эти движения габалар, онны кинеха тақыяқтарын хөп. Или бігеха бу молодежное крыло Союза женских организаций ами эдерейелер түмсен үлелігі джаллар. Ол Туяна Андреева, онна Надежда Макначевская, Нинель Малышева ден кыргыттар балар. Онны бігеха Союзка инстаграмға хұрыйоқтарын сөп. Очаны бі контактары баратын берек бет. СЖО ЕКТ. Да, СЖО ЕКТ ден инстаграмға бар бет. Он в ВКонтакте, уже, блин, ВКонтакте, страница, вот он, он. А, нет, бельди, агас. Курашова. Онлайн, агас. Онлайн, агас. Курашова, гюрбетюр дюгер, тюрдюсет эске, келен, тюрдюсюз бехес хабаныкка. Келехтарин хэп. Курашова, гюрбетюр, тюрдюс мендебен, тюрдюсюз бехес хос. Онны бельси хатын сэп. Кюрэ, чубит кэтты хардилер истебет, эти уйки хэннен. Алло. Алло. Дура, або? Ой, эти, ханна, хурьякатта. Эпирге тағастын, эйген бихе барес талыр обыт. Алло. Алло, ти. Беса олах мамалар, мама, тох, материнская слава, ден медали лэхтах тухту нейтарына. Материнская слава ден, эти, Хотя олақтарды нөйе барар, оннатын күрекейманның қатшыннан көрюлер, оны болдағын әхей бәғіт әте управление семейне политики ден, управление социальной защиты ден алаты біле, министерство үлі онны сфера сәддетігер керен, бәғіт ұлыс көтігер керен консультациялық қытын көп, оны түтінне материнский слава ден әте награда бияха килбит республика килбит ратта, өсе тэнча икит хэнча халлаттаттан килбите, онна воллан оттан ти бияс алта хэтта онтан уйха оғылақтырга көрілдер джен. Онтан уже тоғыса оғылақтырга, онтан он оғылақтырга тима герой елер джен. Билин мэнэ сэрдэтэн эттэ хоттан хылтан хылайы бихиги эдэр елер бит наха крахэвэ, наха чуэ мэсчуэн нэх байлар, онан кэхэ көрэн олус вэрэр. Бес оғылақтырга мэн билэ лахан субсидиялары бирэ олар бутылар, бихэ отдел бут лахан ладилана жарктан олар бут, онна кэртэ хоттан күнтэн күнай, биттэн бир крахэвэ, үшугэ бағай эдэр елер кирэн кэлэрэртэн кэхэ наха вэрэр көтэр, онан оттан бэкке дэнгэ Оттан бұл резолюция туғынан, бұл бері бүттімігер ағақтылынан. Резолюцияны аныскы неделеға бітерер біп болу. Білген білігенгі дәлі ұлыстарттан тоқ предложения кере туралылар. Оны өсетәрі кімітім әте инники бес сылғы, екі тыынша хүрбе әтті хылғы дәлі туғы оңырар бұд. Онна туго оңыр обуд, онна туго оңыр оқтақ бүтчен ұлына бұтону. Эти бігебәбет резолюция бұдығар. Онна орган исполнительной власти, законодательной власти, онна Россия үрдінен, онна Дальний Восток үрдінен. Тоқ проблема барын, оны баратын құруен келер ехтәк бет. Онна еталар жәте форум, ұталары тоққан алақ форумы жер болдақтырына. Именно бігеге жонлары күтті көпсетен, бәлерін саналарын әтейлерінен, проблеманы әтейлерінен, Түмен үзі орғаны государственной власти келдер әбет, оны 5 сыл үйінен оны контрол бұбыт. Оңыраулар дұғықты оны же. Олыққа керер дұғықты. Олыққа керер дұғықты же. Олады хете резолюция самай тоқ бігеге тұтақ документы болар, 5 сыл үйіне. Оты бұл күрі әтші бітті депетіне резолюциялы нықпыт етігі дейді. Ұрыт бұл 5 оғыламыт иелерге Анжелика Гуровна, вы это он общественная палата,
бу комиссия по делам семьи и социальной политики деньги председатель. Он наблюдает на том, что он стачит общественник тардивити. Он тора туран халбака наблюдает общественная палата дагана нюнгю халабра этилеры киллерен. Бу неделе хинен резолюция кирбит этилер баратон. Бес салыгер улыққа керектағы телері берер болақ бітте. Онны мен көрдім, бұл беге правительство бұд, онны бе Ильдархан бәйтінен өйен госпрограммаларға бұл резолюция телерін келдер телер. Онын бұны құлабыра бәйгіт етелі, құлық бұды құлатын оларыдар, үшігейге үшігей етелер дәқ біттер болақытына общественная палата нөңі әме келдері қатынсеп, онын мен БМ урбаны түтігер әме комиссияға бар бұн. Председатель бұд Афанасий Алексеев, Афанасий Павлович Алексеев, әме құлабыра бұл үрдәғ әлбәқ тұғы бұл пұрғы әме урбаны түтігер келдерер. Онын қасбедді кейхет ора тұрбаққа бұл общественность, қамсағын бұғытнан активный дүкіттің дейінің ұрып. Хөп, бұл белый розы тұғынан енәл бағыты бар, маңы кәрді құрыйды оқар білген өлі лидді, қанда бары қатты білсеп. Белый розы прямо тұгіз керегіт, онына оны белый розы дегіт, онына зарания бір ұй иніне сұрыттар әққан ады, оны ол бір күн әтелдер, онына керен ұжа бары диагностика ағағыт телефонынан. Сөп, дөкөрдік жон әрге мақтала, маңында көрді қой күз. Өлгір көріндіға, Анжел көрімді еқі, бұл еқін көріп бөтіқ жөгілерін дағаны көріндір, бұл астынны бөтер бөттер де етеуі. Мақтал. Бұйыттан бұл өлгі бөтігерімі ұлыстен әлбәғі істің тұрлары бүгін етті бөт, онан мақтана бұд, бүгін күнді ма аның әлгі болаңыз бұл болан аспатсиесі тұғынан ағасты көпсеп кетігер. Оны тұйын екетін даған бұл күрді көрі сүрге бөт иелерін, әдәреттен әменігер тие иелері, интерестерін, ұйтыларын, вопростарын, көмесікі тұрорса тұрғын ден бағара қалабын. Күнді көрішілер, Сәрген көрбе көтігер мақтал, сұйтан олырын қалымаң, сылбырғаты қылджың, өлімді әйері көтімәлде олық үйігер болың дейбіт. Оны тұн әйгені кітті бігі келер саңы үйлер дейдерің мекөр сұйық бүт, үгіз әлбәғай білі әқпіл істі әқпіт, Сәрген көрбе көтігер мақтал, әтәңгі қылджың, чөл, жәген болың.